Маршал да шуга, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга. ИйслагӀча мае дӀахьоргйолча турпалхой сурташ гойташ йолча полке гуш хургда чахкийна къам Беслан сурт. Экологена зе деш бола бахархой гучабоахаш кӀорий-Юртара тохкам беш хилар Ӏалама тӀахьожам бара йолча комитета викалаша. Гучадаьха кхоачам боацараш дукха дар. ВӀашагӀъеннача латара болча спортсмений таьрахь кхы а совдаьннад республике. Керда хьайийллача клубера кагийча наха шоай къахьегам де дӀа мишта хургда тха выпуске. Крыме хӀанз диъазлагӀа дӀахьош йолча Ялтински къамашта юкъерча экономически форуме дакъа лоацаш хилар Евкурнаькъан Юнус-Бека керте волаш ГӀалгӀай мехкара яха делегаци. ХӀаьта цига дӀайихьар кертера мероприятеш дунен, Россе кхоанен хетаяьр. ГӀулакхе программаш теркамга йоахача гойтаме Крым индустриальни, агропромышленни паркаш хьаярах, Таврида-ТӀоалий трасса тоабарах йолча проекташка хьожаш хилар региона кулгалхо. Инвестицеш юкъеозарах, бизнес дегӀайоалаяра йола поалхам кӀоаргъеш, къаьстта вай республико дика пайда ийцаб Ялтински форум дӀахьош. ХӀаьта мехкдас ма аллара, ер хьалхара шу дац вай регионо Крым Республикаца бувзам мел бу. Ховш ма хиллара, укх шера февраль бетта Сочи инвестиционни форум дӀахьоча метте йохкара экономически, Ӏилман-технически, социально-культурни доакъашка 2020-гӀа шу хьакхаччалца вӀаший бувзам лелабе соцам баьб вай мехкдас Евкурнаькъан Юнус-Беки Крым Республика керте латтача Аксенов Сергейи. Сийлахь Даймехка тӀом дӀаболабеннача шерашка даьхе яккха тӀавенача моастагӀчо эггара хьалха духьал лаьттарех ва вай мехкахо Чахкийнаькъан Беслан. ХӀаьта цун дезал Беслан тӀем тӀа волча хана мехках баьхаб. Дукха ха яьккхай цо ший дезалах дӀа ца кхеташ. Укх шера ийслагӀча мае масса бола турпалхой сурташ гойташ йолча полка юкъе гуш хургда Беслан сурт. Турпалхочун вахар а тӀема никъ лоацца кердабоаккх МутӀалнаькъан Жамсари. Ер са даь-воша Беслан ва, ер цун кхы да-м малав хац сона. Ер вот хьалкхедаьд тхо, леладаьд тхо. Ма тхо мел деша да, хӀама даьд. Деша дешар тхога. Сийлахь Даймехка тӀем тӀа хинна ший даь-воша Чахкийнаькъан Беслан вувц Татиева Соняс. Укх цӀагӀархьара сага бовз цун вахара никъ. ТӀехьенгара тӀехьенга дувцаш леладу из истори. 1922-гӀча шера ваьв Чахкийнаькъан Беслан. КӀаьда оамал йолаш, майрал, денал долаш вар из яхаш даг ух Сонина. Массаза цу куцаш терко еш ваьхав из. 1941-гӀча шера Даймехка моаршонна кхерам бессача хана эггара хьалха тӀем тӀа вахарех ва Беслан. Тахан цун веший йоӀ дувцачох, геттара зӀамига йиӀиг хиннай из цу шерашка. ХӀаьта дика дагадоагӀа гаргалча наха Бесланагара хоам хиларга сатийса. Сага халахетар ца де, фуннагӀа дергдолаш вар. Халахетар дергдолаш вар, валлахӀи. Из новкъарло ергйолаш вацар из. Из дӀа мел вахача, сона хӀама дергдац. Ма алал хьай, оалар цо. Да, хӀанз мича, харцдар харц хила деза, бакъдар бакъ хила деза. Аьлча, оалар цо, хӀама дергдац. Далла гуш хӀамаш дер из, оалар. Воронежски областе немций тӀакхаьчача ханах Чахкийнаькъан Беслана дийцар даг ух Сонина. Гаьна хьунагӀа хьачубаьхка хиннача немцаша го баь хиннаб цунна тӀем дотагӀашта. Цу хана разведка ваха саг вийзав дивизена юкъера. Беслан цу сахьте раьза хилар, цунца баха лаьрхӀар кхы а шин тӀемхочо. Майра саг хила веза, шеца гӀулакха ваха кийча хиларал совгӀа, кхыболча салтий дог айде низ кхоачаш вар, йоах Соняс. Массехк дийнахьа моастагӀчоа тӀахьожам баьчул тӀехьагӀа немций разведчик есарал лаьцав Беслана тоабано. МоастагӀчун хьал дайзачул тӀехьагӀа тӀом бе болабелар советски салтий. Бухой дукха дӀакъаьста бале а, котало вайчарга хилар. ТӀехьагӀа Эльба оалача хин йисте хиннача латара юкъе дакъа лоацаш хиннав Чахкийнаькъан Беслан. Советски салташта эггара чӀоагӀагӀа духьал Берлине лаьттаб немций. 10 ди далехь из шахьар яьккха баьлар уж. Цул тӀехьагӀа ший Даймехка цӀава аьттув баьннабац Чахкийнаькъан Беслана. БӀаьха бар цун Казахстане баха безаш хинна никъ. 1948-гӀча шера мара ший дезалца вӀашагӀкхийтта вац из. Ший вахара эггара хозагӀа дола ди дар из яхаш даг ух Сонина. Вот я так помню, маленькая была, помню, как он приехал. Все, село же не очень большое было. И там и немцы жили, и русские, и наши ингуши жили. Очень много. И вот они очень красиво одеты были. Очень. Раньше такие формы были. Я помню, тётка моя, она маленькая была ростом. И идёт она по снегу, плачет и проваливается прямо в снег. Я в окно смотрю, ну, думаю, ну, хоть бы мне б щас пойти. Ну, поскольку там девочка была маленькая, я не могла выйти. Потом уже встретили его. ТӀем санна маьршача вахаре а белгалваьннав Беслан. Ший веший мехкарий лелабеш боккхача бехктокхамца царга хьожаш хиннав из. Мы были с дядей. Он нас и как воспитал, как и всё, ухаживал за нами, всё. Ну, и потом уже приехали. Здесь он купил дом по улице Комсомольской, и там он жил. Но уже лет 12, как его нет. Духхьал ши сурт мара хьамсара яц Чакнаькъан Беслан турпалаллах биззача вахара наькъах. Деналца, майралца яхь йолаш, тӀема декхараш чакхдаьха ха дӀаяхачул тӀехьагӀа мара царна ваьккха вац из. Иштта мемориальни комплексе яц Чакнаькъан Беслана хӀамаш, удостоверенеш, грамоташ, баркал оалаш яздаь каьхаташ. Цига ба сов дукха йолча майдилгах къегаш улл цо лелабаь тӀема гӀирс. Деналца белгалбовлаш шоашта хьалхарча класса декхараш тӀехдика кхоачашдеш хьабаьхкаб Сийлахь Даймехка тӀема дакъа лаьца вай мехкахой. Уж дийна ба тӀехьено дага мел лоаттабеча хана. Республика кхыбола турпалхой санна, ийслагӀча мае лергйоацача полка юкъе хургда Чакнаькъан Беслана сурт. Буталнаькъан Жимсари, Йовлой Ната, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Россе регионашта юкъе Москве дӀайихьача ийслагӀа йолча форума Къулбаседа Кавказа субъекташта юкъе вай республика мара хиннаяц дакъа лоацаш. ХӀаьта ерригача Россера 500 саг хиннав цига. Бахархой унахцӀенонна кхетаяьча мероприяте цу хьакъехьа вай региона дӀахьош бола болх гулбеннарашта бовзийтар республика унахцӀенон министр йолча Арапханаькъан Марема. Ведомства балха чаккхе йовзийташ, унахцӀено дегӀайоалаяра йолча региональни программа белгалонаш ийцар цо. Царна юкъе я 12 шерагара 100 шерага кхаччалца болча нахаца лаьрххӀа профилактически болх бар, лоамара моттигашка мобильни дарбан комплексаш вӀаштӀехьаяхар. Арапханаькъан Марема цу метте юха а белгалдаьккхар, болча наьха таьрахь эггара лохагӀа хиларца Россе регионашта юкъе вай республика белгалйолга. Иштта зӀамига бераш лорашка чакхдахара гӀулакх, регионе дарбан объекташ хьалъяр, лакхарча технологех дола лорий гӀо хьоахадаьр цо. Ма дарра аьлча, республика бахархой унахцӀено тоаяра даькъ вай регионе хинна эргалонаш яр министро цу форуме йовзийтараш. Самым основным показателем для нас, вот для Республики Ингушетия по младенческой смертности, хотела бы сказать, является показатель 7,3 на 17-й год, а на начало 18-го года этот показатель уже снизился до 6,2. Почему он для нас является показательным? Потому что буквально несколько лет назад, вы здесь видите вот на диаграмме, показатель был 15. Конечно же, достичь вот этих результатов мы смогли. Это комплекс мероприятий, это открытие перинатального центра, определение маршрутизации, несомненно, это участие Министерства здравоохранения Российской Федерации, которое в буквальном смысле в ручном режиме курировало всю эту работу вместе с нами, потому что был высокий показатель младенческой смертности. И на сегодняшний день он уже 6,2, и я думаю, что буквально в течение этого года этот показатель станет ещё ниже, и мы к концу года можем уже давать уже другие новые цифры. Материнская смертность. Отсутствие последние два года материнской смертности тоже является определённым показателем, который нам даёт та работа, которая ведётся в комплексе. Ещё раз хочу сказать, маршрутизация, начиная от момента планирования семьи, ведения беременной женщины, сопровождения её до родов и, конечно же, после родов. Телевидене гӀолла дарбан молхашта рекламе бокъо дӀаяккхара дола низам тӀаийцад Паччахьалкхен Думе. Цига белгал ма даккхара, хӀанзалца бокъо хиннаяц лорий рецептах мара йохкаш йоаца наркотически, психотропни дарбан препараташ кхайке. Депутаташта хетачох, молхашта реклама яра гӀулакх цӀендаь дӀадаккха деза. Из инициатива автораш яхачох, лорий когаметта дӀаэтта дарба хулаш санна куц оттаду реклама. Телевиденега гӀолла хьакхайкаш йолча молхаша унахочо дегӀа хьал терко ец, цхьан лазара дарба дича, кхыдола лазар хьагучадаккха тарлу цхьацца йолча молхаша. Цунца цхьана дегӀа могашала дукхагӀа зе хул. КӀури-Юрта тохкам дӀахьош, Ӏалам лорадара дола низам тохадеш дукха моттигаш гучаяхар экологе йолча комитета болхлоша. Цхьацца йолча орамашкара бахархоша шоай цӀагӀара хьаарах хин турбаш шолжа оал хи чу Ӏочуехкай. Хи бӀеха ца Ӏеш, цун гонахьара доазув бӀехдеш я дукхагӀа йола моттигаш. Из деррига а ма дарра зувш хилар райда доакъашхошца хинна тха съёмочни тоаба. Фусаме совйийна нувхаш, гӀишлон отходаш бӀехдаьхий, санитарни нормаш толхаеш дола из деррига хӀама зе йиш я Рабочи оалача ураме. Ерригача районера канализаци хиш нийсса шовш чудолх. Дукха ха йоацаш Ӏалама я куц цӀена хиларал совгӀа, укхаза лувча тӀехьа аьттув хиннаб йоах бахархой. ХӀаьта тӀадолча метте хи чу дӀачуйилла ул канализационни турба бӀаргаяйр экологашта. Цу юххе доалача цхьан цӀагӀара из хьайоагӀарг зийра инспектораш. НаӀарт бахача, цӀагӀа хиланзар фусам-дай. Укх тайпара толхадараш дӀа мел хьежача да, масса йолча метте дӀа-хьа кхоачаш во хьача хул укхаза. ХӀаьта чӀоагӀа догӀа дийлхачул тӀехьагӀа бердал тӀехьа йолалу уж еррига бӀеха нувхаш. Хьагучах, уж деррига толхадараш моттигера бахархошта мегаш да, хӀана аьлча уж шоаш ба Ӏалама я хьал тӀаоттадаьраш. Бакъда экологаш цунца цу тайпара гӀулакх леладайта лаьрхӀа бац. Цар яхачох, кастлуш бехктокхаме узба бахархой. К сожалению, по реке Сунжа Комитет Республики Ингушетия по экологии и природным ресурсам привлекать к административной ответственности лиц, допустивших нарушение, не может, поскольку по закону эта река подведомственна управлению Росприроднадзора по ИНАО, по ИНАО, по Республике Ингушетия, но информацию о допущенных нарушениях и подробный акт осмотра мы направим обязательно в данное управление, чтобы они приняли меры реагирования. Кроме того, мы эту информацию направим в прокуратуру, чтобы они тоже уже в соответствии со своими полномочиями приняли дополнительные меры. Шахьара кхыча метте гӀолла доцуш йолаш, бакъда хьалха хиннар санна да укхазара хьал. Канализационни хин турбаш хиларал совгӀа фусаме совъена нувхах дизад хий. ДӀахо тамашийна мохк цӀи йолча берий беша бахар инспектораш, бакъда шийна еннача цӀерах хьежача дац укхазара гӀулакхаш. Канализаци кӀоаг хьалбиза, цу чу мел дола бӀехаш ишколе даха ха йоацача берий учреждене доазон тӀа тӀехьа ухаш латт. 200 саг мара лаьрхӀа яц из берий беш. ХӀаьта воспитанникаш дукхагӀа хиларах канализационни системах кхоачам хиннабац. ХӀанз из хаттар кӀезига-дукха юстардаьккха дале а, цхьацца хьовзам болаш ба. Аз ма гӀалгӀай хьадувц именно емет. ХьалдоагӀа аьлча, турба дӀачӀоагӀсий, как дал из е. Е ям бий, кхы тӀехьа бац. Ну, вот самое главное, чтобы е ям кхы тӀехьа бац. ГӀо бац. Иштта канализационни кӀоаг хьалбизарца хьовзам хиннаб укх дуккхаза вӀаштӀехьадаьча цӀен бахархошта а. Саго шоашта гӀо дерг ца хьежаш, шоай рузкъах арабаьнна е хьал меттадоаладе эттаб уж. И хет, хьабаьхкачарца къамаьл даьд, телевиденеца къамаьл даьд, бесполезно да хьона. ХӀанз 100 тумаш Ӏодехаш, цхьабараш дац, цхьабараш да. Иштта скандалаш дохкаш да тхо. Машина ЖКХовская, работники ЖКХ. Что вы говорите, что вы наляли, да? Со вы хьаяйта? А чё вы сейчас лжёте? Еххара цхьа барт бар гулбеннараш. Оаш хьа аз яде, солярка оаш хьалой, аз Ӏайохьтигаш шоана. Пожалуйста. Хитри шоана. Пожалуйста. Аз вообще отмени шоана. О чём вы говорите? Я и так же и на Вокзальной сделал, хьанел, сел чу ади, уже беха, ади, шоай барт боацаш. Кхы а дукхагӀа ледара да Демченко оалача урамера хьал. ТӀехьа ихача хих диза да укхазара масех кица вӀаштӀехьадаь цӀа. Водяная подушка держит. Поэтому мы боимся. Это не водяная, это канализационная подушка. Ну, уже это хидит. Сам здесь, потому что вот загрязнение мы видим, да? Это всё испаряется, это антисанитария. Цул совгӀа вахара кхерам болаш да из цӀа. Итта пенаш чу харцаш латт тхо, канализационни хиш Ӏоухаш латтача подвала чура во хьаж. Шахьара администраце керттера латтачун заместитель яхачох, керда цӀа укх бахархошта лаьрхӀа хьалдеш да. Цхьа-ши бутт баьлча, цу чу дӀачубаха аьттув хургба цар. ХӀаьта бахархоша шоаш яхачох, из къамаьл царна хоза дукха ха я. Обещали дать квартиру. Весь дом стоит на воде. Если начнут выкачивать канализацию, всё, что оно, как книжка, разрушится вся. Быстрее бы переселили, потому что невозможно жить. Чуть ветерок или чё заденет, уже всё. Тут уже всё развалится. Моттигера Ӏаьдала викалаша яхачох, кастлуш чакхдаккха лерхӀаш да из хаттар. Бакъда экологаша Ӏаламцара кхоачам боацар ма хулла сиха юстардаккха дезаш да. Протокола тӀа белгалъяьккхар рейда чаккхе. Наха, Ӏалама зе дар е ца дар хӀара сага кхетамца дувзаденна да. Султыгнаькъан Хьава, Йовлой Ната, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Иштта ара йоацача метте Ӏокхийса нувхаш дӀайоахаш а, Ӏалам бӀехдеш йола моттигаш ехкаш а дӀахьоргдолча белхашка дакъа лоацаш хургья ГӀалгӀайче. Еррига российски из акци 31-ча апреле дӀайолаенна, 31-ча мае кхаччалца дӀахьош я. Цу юкъе доагӀа гаьнаш а, зизаш а дӀадувш, макулатура гулъеш дӀахьоргдола белхаш. Мероприяте дакъа лоацаш республика массайолча Ӏаьдала органашкара болхлой, шахьара, района, юрта администрацера викалаш, дешара учрежденера болхлой, вешта аьлча, беррига бахархой хургба. Деррига российски экологически субботник чакхдаьлчул тӀехьагӀа хьинар къахьийга доакъашхой призовой моттигашца белгалбоахаш конкурс дӀахьоргья республика экологехи Ӏалама ресурсех йолча комитета болхлоша. Май бетта цӀай долча деношка доазол арахьа дӀабаха пурам лургдац 3 миллион гаргга болча Россе бахархошта. ХӀаьта из гӀулакх иштта оттара бахьан цу наха банкера йоалагӀа ийдаь ахчеи алименташи шоай ханнахьа дӀа ца далар да. Иштта мехкара ара ца воалаш виса мегаш ва 6 миллион сов саг. Цу юкъе ба банкашкареи микрофинансови организацешкареи йоалагӀа ахча ийдаьраш. Таханарча дийнахьа цхьан юкъа дӀа-хьа ваха йиш йоацаш виса 1 700 000 саг ва. 30000 тумал дукхагӀа декхар долаш ва царех нийса дукхагӀбараш. ХӀаьта бисараш фусам-коммунальни боахама декхар, налогаш, алименташ доахкаш ба. Эксперташа ма аллара, соцам беча, ца беча баб болаш бац, доазол арахьа дӀабаха пурам доацаш бисача наха шоай декхар сиха хьадаларга сатувс цу гӀулакха бехктокхаме болча викалаша. Укх тӀехьарча шерашка республике дика дегӀадоахачарех я вӀашагӀъеннача латарах йола спорт. Цу даькъе толаме къахьегаш бола спортсменаш гӀалгӀай къаман дукха ба. Из таьрахь кхы а совдоаккхаш я хӀанз дукха ха йоаццаш хьайийлла «Гром» цӀи йола латархой клуб. Шоай низ-цӀомал чӀоагӀъеш, цу чура кагийча наха дӀахьош бола къахьегам зувш хилар тха корреспондент Хамхой Тамерлан. Цунга да дош. Сарахьа 7 сахьат даьлча дӀайолалу «Гром» цӀи йолча латархой клубера тренировка. Хьалха спорт караерзаяра духьа кагийча наьха кхыча юрташка аха безаш хинна бале а, хӀанз юстара даьннад из кхоачам боацар. ВӀашагӀъеннача латара даькъа тӀа кастлуш шоай говзал йовзийта аьттув хургба укх спортсмений. Наставникаша яхачох, тренировка дӀахьош хьинарий къахьег массане, царех хӀаране веший белгалваьккха цӀихеза толашагӀа вола латархо. Нурмагомедов Хьабиба санна толамаш даха декхар оттадаьд шийна хьалхашка Гадабошнаькъан Ӏийсас. Укх хьавена цхьа кхо-кхоалагӀа бутт ба апрель. Цхьа первый дзюдо халш кхаьчара. Цига заниматься даь укхаза. Цхьа воша укхаза хьачувена укхаза. ГӀажарте хьайийлла укхаза хьачувена укхаза тренировка чувена укхаза. Да, латархос хехцун, да, шоаш соревнованеш хиннав со, да, второй, первый, хӀанз кхы СКФО вижа ва со. Хьалха спорта кхыдола куцаш карадерзадеш хиннаб укхазара дукхагӀа бола спортсменаш. Ховш ма хиллара, уж шедар шоайла хотташ да ММА оала вӀашагӀъийна латар. Россе, иштта дерригача дунен тӀа эггара толашагӀа йолча яхьашка дакъа лаьца ший цӀи дӀахазийта уйла я хӀаране. Цудухьа укх кагийча наха спортагахьа лакха толамаш доахаргдолаш, царца къахьегаш ба гӀорбаьнна спортсменаш. Каратех диазза дунен чемпион, ММА латархо, математика хьехархо вола Оздой Ингисхан ший говзал къонача спортсменашка дӀалуш ва. Ишколе санна дневник укхаза ца леладой, укх кагирхой йоккха кхоане я аьнна хет Ингисхана. Мне казалось, это ребята будут новички абсолютные, но оказались, где-то процентов 60 ребят уже имеют потенциал, там, опыт где-то в боксе кое-кто, в борьбе и так далее. Но самое главное, у ребят есть желание огромное. Даже когда я показываю им там какие-то очередные, там, невиданные им приёмы, они там загорают и с желанием отрабатывают всё, что им показано. Латархой клуб Ӏайиллача кхаь бетта тайп-тайпара региона яхьашка дакъа лацаш лакха толамаш даха вӀаштӀехьадаьннад моттигера спортсмений. ТӀехьа тӀайоагӀача хана кхы а дикагӀа дегӀабоалабе лаьрхӀ цар из болх. Лата безам чӀоагӀа ба, котвала безам ба, хӀана аьлча выступать, вай мохк выступать бе, вай кагий нах болельщикаш хьабоагӀаш. ТӀаккха кхы чӀоагӀа хьег бала аьлча. Амарханас, Ингисханас, Погребов Имрана новкъостал ду, время уделять ду, лата безам болчунна, къахьегачунна. Спорт, вы сами знаете, это больше как бы мотивирует детей тренироваться, не увлекаться там плохими вещами и так далее. Ну, а цели мы ставим, по воле Всевышнего, перед собой мы цели ставим добиться многого по воле Всевышнего, потому что у нас всё для этого есть, все условия есть, зал есть, транспорт есть, финансы есть. Боккхача бехктокхамца дӀахьу кагирхоша шоай тренировкаш. Масала, тахан партере латара говзал я цар тоаяр. ДӀахо бий тохара техника терко ю тренераша. Тренераша шоай декхар тӀехьа дика кхоачашдеш санна, къонача латархошта тӀаӀа къахьеге, кастлуш республике дӀахьоргйолча вӀашагӀъийнача латарах йолча дикагӀча турнирашка хаза мег вайна «Гром» оалача клубера котало яккхари керда цӀераш. Хамхой Тамерлан, «Керда хоамаш». Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Шоана баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла шун.